Jo, ekj wensch junt aula Gott sienen Säajen, soo aus wie vondoag ons wellen disen Thema hia soo bekjikjen äwa, du oba bliew bie daut, waut du jelieet hast. Daut es een gaunz interessauntet Thema un ekj sie sea jesäajent derch dän Studieren. Ekj hab hia soo een Deel Nieet utjelieet, wiels ekj dän uk aul välmols hab jestudieet, oba ekj hab een Deel Nieet jelieet. Dinja, waut ekj nie nich aul jeseenen haud un dit hab ekj nu jeseenen. Un ekj frei mie hia, daut ekj daut darf krakjt nu metdeelen. Wua finj wie soon Varsch en de Bibel? Un daut es veleicht onse Froag. Veleicht sea väle, dee sajen, haben daut veleicht välmol jebrukt un ekj mott daut selfst bekjanen, ekj hab daut uk välmol jebrukt, ekj hab uk dit jebrukt un jesajcht, du bliew bie daut, waut du jelieet hast. Un soo, du hast doch een Bunt jemoakt un soo, du motst nu bie daut bliewen. Un soo, doa wua wie kjennen, doa jeit äwa soo väl veschiedne Wäaj, kjenn wie dit Thema nokjikjen, wäajen de Bibel es soo voll von dise Dinja, wan wie von daut räden. Wie kjennen räden von een Bunt, wie kjennen räden von bliew bie daut, waut du jelieet hast. Oba ekj well vondoag nich räden von een Bunt, oba ekj well doa wäajen eemol een kjlien bät daut opphäwen, waut es een Bunt. Wie seenen daut, daut Gott muak met Israel Bunt. Wie seenen daut es doa opp mearere Städen, wua Gott een Bunt moaken deed. Oba daut wia fa dee doa soo, un dit, nu es daut met de Jemeent. Un waut es de Jemeent? Daut sent aule Gleubende, waut doa wada jebuaren sent, waut sikj secha sent, see sent Kjinja Gottes. Un met dee haft Gott nu een Bunt jemoakt. Un soo daut sell wie tru bliewen. Un daut es siene Jemeent. Un waut es de Jemeent? Daut sent wie selfst, daut finj wie en Efeesa gaunz kloa, uk doa soo en 2. Korinta Kapitel 12, doa soo von 12 un wieda, soo wie daut, wäa de Jemeent es, dee deit de gaunze 12. Kapitel rät doavon, daut wie sent Jleda aun een Kjarpa, soo, wie sent daut doa, un soo wie vondoag es de Bunt, es daut, daut wie sellen am tru bliewen. Un daut es nu nich, nu saj ekj, de Bibel woat noch nich sajen, un ekj hab dit aul välmols wult haben, dee sellen mie de Bibelvarschen schekjen, wua daut sajcht, daut ekj saul nu bie eene lokale Kjoakj, saul ekj daut Bunt nich bräakjen, sonst dan jeft daut nich. Oba wan wie kjikjen, waut sajcht ons dit Varsch? Ekj moak ons sea Moot, daut wie woaren aule horchen, un nich daut hia nu aul utmoaken. Satan woat wellen haben, moak bloos schwind ut, no, no, opp eemol, no, no, moak daut ut, wäajen dit es veleicht uk soon Vedreida, un moak daut leewa schwind ut. Oba weet jie, ekj well junt Moot moaken, horch nich no Satan. Satan well haben, wie sellen utmoaken un nich no daut Wuat Gottes horchen. Un kjeena doaf Angst haben, veleit woaren, wäajen jie haben daut Wuat Gottes, un ekj well aule Städen aunjäwen, daut jie junt kjennen noläsen, om seenen, aus daut rajcht es. Soo moak sure, wan du nich de Bibel doa hast, ran hol diene Bibel, doo dän Audio hia eemol pausen, ooda dän Stop, ran hol de Bibel un dan bläda doa emma aulawäajen han, soo daut du daut kaust gaunz secha seenen, waut ekj saj, daut daut stemt met daut Wuat Gottes. Priew daut, jleew nich, waut ekj saj, oba jleew, waut de Bibel sajcht. Aulsoo, wua finj wie disen Bibelvarsch? Dän finj wie en 2. Timotäus, Kapitel 3, Varsch 14, finj wie disen Bibelvarsch. Un daut sajcht doa: Oba du bliew en däm, waut du jelieet hast un wuavon du gaunz äwazeicht best, daut du weetst, von wäm du jelieet hast. Ekj well bloos noch wada sajen, ekj bruk de niee plautdietsche Äwasatunk, dee deit dolla stemmen met de huachdietsche, de enjelsche King James. Un fa de Uasoak bruk ekj dee. Un soo, nu sajcht hee, bliew en däm, waut du jelieet hast. Soo, nu es de ieeschte Punkt. Un dän hab ekj soo jenant, bie waut von de Lia saul dee bliewen? Bie waut von de Lia? Dise Froag woa wie ons nu stalen. Bie waut von de Lia well Paulus haben, saul Timotäus bliewen? Wäajen dit es Paulus, dee schrift dit to Timotäus, un oba Gott schrift dit to ons. Soo wie sellen uk soo wua bie bliewen. Vondoag woa wie ons krakjt dise Lia bekjikjen. Bie waut von de Lia saul ekj un du bliewen? Bie waut von de Lia saul Timotäus bliewen? Wäajen waut sajcht Paulus dit, daut es dit to sajen? Un dee sajcht dit nich bloos, daut es dit. Dee sajcht dit opp mearere Städen. Doa woa wie ons bekjikjen. Un ekj denkj onbedinjt nich, daut wie woaren disen Thema gaunz äwakomen. Ekj jleew, wie woaren dit en twee Deelen haben. Daut ieeschte Poat well wie kjikjen, bie waut saul dee bliewen? Un daut tweede woa wie ons eemol bekjikjen, waut sajcht Paulus un Gott, bie waut von de Lia sell wie nich bliewen? Wäajen dee deit daut hia krakjt en dänselwjen Kapitel sajcht hee, bie waut von de Lia hee nich saul bliewen. Un uk en dänselwjen Kapitel sajcht hee, bie waut von de Lia hee saul bliewen. Soo woa wie ons daut bekjikjen. Toom Aunfank well wie ons 2. Timotäus, Kapitel 1, von 5 derch 8, well wie ons läsen, oba ekj well ver daut noch waut oppnämen. En 1. Timotäus seenen wie aul, woo Paulus to Timotäus, woo dee dän lieren deed. no waut hee saul kjikjen toom Prädja wälen un woo junge Mana sikj sellen vehoolen un woo Junge jäajen Eldre sikj sellen vehoolen, woo met Wieetfrues omtogonen, woo jinjre Frues sikj sellen vehoolen un uk Eldre, un soo sent doa väl mea Dinja, dee de Paulus de Timotäus säd, un dee sajcht doa soo, bie dit saust du bliewen. Aulsoo, doa see wie aul dee Dinja, woo hee dän haft to lieren. Un dan see wie wieda, woo Paulus daut dän lieren en dän tweeden Breef, waut Paulus aun Timotäus schriewen deed. Un doa krakjt woa wie nu no kjikjen. Nu woa wie ons krakjt daut hia soo bät läsen, daut en 2. Timotäus, Kapitel 1, von 5 derch 8, woa wie ons hia soo eemol dit bekjikjen. Un daut sajcht Jesus, daut sajcht hee hia en 2. Timotäus, Kapitel 1, un doa soo von 5 derch 8, woa wie daut, kaun wellich junt daut doa soo daut aundre Enj uk äwaläsen, oba doa deit hee daut gaunz kloa bloos stalen, daut hee daut doa to Timotäus daut schriewen, nä? Un dan, hia soo sajcht hee nu en dän 5. Varsch, sajcht hee, dee sajcht: "Endäm ekj jedenkj aun däm en dienen Wunden aunjeheicheldem Gloowen, dee ieeschtens jewont haft en diene Grootmutta Lois un diene Mutta Eunike, oba ekj sie äwaseicht uk en die." Aulsoo nu sajcht hee ieescht, hey, ekj denkj krakjt aun dän Gloowen, dän waut ieescht diene Grootmame haud, uk diene Mame haud. Dee sajcht doa, ekj denkj krakjt aun disen Gloowen, denkj ekj hia soo nu aun. Un soo, ekj denkj hia aun dit. Un nu sajcht hee, en dän du uk hast, dän hee uk sikj gaunz äwaseicht es, dän hee uk haft. Un oba ekj well noch met junt opp eemol nu gonen, no eene Städ ver, wua en Aposteljeschicht soo wie väl jeschräwen von Timotäus, woo dee met Paulus toop haft jeoabeit. Doa see wie väle Dinja. Eent, woa wie ons hia eemol bloos bekjikjen en Aposteljeschicht 16, Varsch 1. Un waut wie hia soo seenen, es een Dinkj, waut mie interessaunt es, bloos daut Timotäus sien Voda, dee wia nich em Gloowen, dee wia nich en, ekj woa daut hia mol läsen, daut sajcht doa en Aposteljeschicht Kapitel 16, Varsch 1, daut sajcht doa: Hee kjeem oba uk no Derbe un Listra, un kjikj, doa wia een Jinja met Nomen Timotäus, een Sän von eene jüdische gleewendje Fru, oba jriechischa Voda. De Jriechische, dee wieren nich em Gloowen, doa soo, dee gleewen nich soo. Un dan, wan wie daut gaunz äwagonen, dan wudd junt daut Senn moaken. Oba waut ekj junt hia well wiesen, Timotäus haud eene gleewendje Mame. Waut es eene gleewendje Mame? Daut es soon, wäa doa aun daut Wuat Gottes jleeft un dee nich jleeft, daut de Taufe es de Radunk, ooda daut wie motten bloos no de Prädja horchen, oba dee doa deep aun daut Wuat Gottes jleeft. Wie wellen noch wieda gonen en dise Lia, bie waut hee saul bliewen. Oba eemol well ekj junt daut bloos wiesen, waut dee doa sajen deit. Un nu woa wie noch wieda läsen hia. Un daut sajcht doa en dän 6. Varsch, wada trigj no 2. Timotäus 1,6, sajcht daut: En disem Grunt, okay, nu hab wie jehieet, waut wia daut, daut wia eene gleewendje Fru, Grootmame, uk eene gleewendje Mame haud hee. Nu sajcht hee: En disem Grunt halp ekj die denkjen, de Jnodengow Gottes woam to hoolen. Aulsoo, daut dee nich kolt woat. Aulsoo, hee sajcht, du saust dise Jnodengow Gottes woam hoolen. Aulsoo, dee oabeiden, dee en die es derch daut Opplajen miene Henj. Aulsoo, dee doa es aunjefongen en Timotäus, derch daut Paulus haft siene Henj opp am jelajcht, to waut? Am eefach jewält aus Prädja, am jeholpen met de Wadajeburt. Un soo nu sajcht hee, hool daut woam, dee Gow. Un dan sajcht hee doa: Dan Gott haft ons nich eenen Angstjeist jejäft, sonda de Krauft un de Leew un de Besonnenheit. Nu deit hee daut doa gaunz kloa stalen, bie waut fa eene Lia hee saul doa soo bliewen. Dee deit daut doa soo gaunz kloa hia soo nu sajen. Nu sajcht hee ieescht, hool daut woam, un dan sajcht hee, dan Gott haft ons nich een Jeist von Angst jejäft. Aulsoo, waut fa eene Lia es dit? Dit es nich eene Lia, soo aus wie mieeschte von onse Dietsche kjanen. Wie haben aule Angst fa dän Doot, wie weeten nich, wanea daut woat sennen. Un dee sajcht, Gott jeft nich een Jeist von Angst, sonda von Krauft un de Leew un de Besonnenheit. Onse Dietsche kjanen äwahaupt nich mol Leew. Ekj hab aul väl jestudieet un ekj weet noch emma nich mol soo rajcht, waut Leew es. Oba soo väl hab ekj doa jekjräajen. Ekj hab dän Thema jestudieet. Un jie kjennen dän wellich haben, dän finj jie doa aun YouTube. Oba ekj hab dän doa opp Spaunisch, hab ekj dän doa, hopentlich hab ekj Spaunisch, wan nich, dan roop mie aun, froag no dän opp Dietsch uk to brinjen. Oba daut Leew es äwarauscht. Un doa well wie lota veleicht noch een bät mea von räden, wan wie bat doa komen. Un oba Jesus sajcht dan nu eemol, daut hee saul daut woam hoolen, von wua hee haft dän Henj oppjelajcht. Aulsoo aunwort, wua hee dän Heiljen Jeist kjrieech. Un soo daut wie nich biem Deepen, daut wie biem, wua hee dän Henj opplajen, daut wie seenen en väle Städen, daut dee dän Henj opplajen un bäden doafäa, daut dee dän Heiljen Jeist kjrieen. Un soo es daut uk, wan fuaz hinja däm rät hee doavon. Un dan sajcht hee en dän 8., aulsoo, schäm die nu nich, däm Zeichnis von onsem Harn, uk nich met mie, sienem Jefangenen, sonda lied Triebsal met de frooe Bootschoft no de Krauft Gottes. Dan sajcht hee, un schäm die nich, wäajen Paulus es em Jefenkjnis, wua hee dän daut schriewen deed. Un dan sajcht hee, schäm die nich, met daut ekj em Jefenkjnis sie. Na, wäajen waut wua wie sajen, un waut wua daut äwahaupt bodren? Waut je, daut es sien Pastor, sien Prädja, dee es em Jefenkjnis. Un soo, dee saul sikj nich schämen, daut sien Pastor em Jefenkjnis es. Wäajen dee es doa soo, wäajen daut Wuat Gottes prädjen. Aulsoo hia seenen wie daut eemol sea kloa, waut fa eene Lia hee haud. Un dan, nu woa wie doa soo wieda gonen, un dan woa wie hia soo waut Dinja seenen, wieda waut hee sajen deed. Un ekj well bloos noch wieda. Un dee sajcht doa soo, nu well ekj met junt toop no 2. Timotäus, doa soo Kapitel 3, Varsch 15 gonen. Un dit es fuaz hinja däm, waut du saust bliewen bie däm, waut du jelieet hast. Un nu sajcht hee, doa soo dit. Un wiels du von Kjint aun de Heilje Schreft kjanst, dee die kjennen weis moaken to Radunk derch dän Gloowen aun Christus Jesus. Nu sajcht hee, wäajen du von Kjint aun met de Heilje Schreft bekaunt best, kaun dee die weis moaken to de Radunk derch dän Gloowen aun Jesus Christus, dän Gloowen, waut hee haft aun Jesus Christus. Un dan sajcht hee, woat am weis moaken nu derch daut, wiels hee von Kjintheit aun met de Heilje Schreft bekaunt es. Nu well ekj de Froag stalen, wieren ekj un du von Kjintheit aun met de Heilje Schreft bekaunt? Un ekj jleew, hia soo woat et een kjlien bät Druck jäwen. De Heilje Schreft es de Oole un Niee Tastament un sest nuscht aundret. Sest kjeene aundre Bieekja han, sent de Heilje Schreft. Dee han von de Heilje Schreft, oba daut sent nich de Heilje Schreft. Katechismus, Jesankbuak, Apokryphen, waut doa en väle Bibeln sent nenjemoakt. Daut sent nich de Heilje Schreft, oba dee han waut von en dee bennen. Dee han waut von de Heilje Schreft bennen, oba daut sent nich dee. Soo, dit well ekj hia kloastalen. Dee sajcht, du best met de Heilje Schreft bekaunt. Soo, daut es nich, nu best du met dän Katechismus bekaunt, ooda veleicht met irjent een Jesankbuak ooda soo. No, daut es met daut Wuat Gottes es dee bekaunt. De Heilje Schreft, un waut meent Heilje Schreft? Daut meent, daut es heilich, haft kjeen Fäla, daut haft nich Trubbels bennen. Daut es waut heilich meent. Daut es wajch von de Onvollkomne. Oba wie Menschen sent onvollkomen un wie woaren emma wieda jeheilicht. Oba daut es de Heilje Schreft, daut es nich een Dinkj, waut nu bloos han Menschen sikj utjedocht un han veleicht scheene Varschen toopjestalt. De Heilje Schreft es eefach bloos daut Wuat Gottes. Un ekj hop, hia stemmen wie met aun. Daut es bloos daut Wuat Gottes. Un daut es de Oole Tastament un de Niee Tastament. Un sest nuscht. Na jo, de Openboarunk es doa soo met bie. Oba daut waut dan bloos de Bibel es. Wie weeten von Mose bat hinj bat Openboarunk. Nich de Apokryphen doa mea. Daut es de Heilje Schreft. Un nu sajcht hee, du best met dit bekaunt. Un ekj well dit sajen, ekj un du sent nich met dit bekaunt, wäajen waut nich? Wäajen dan wudden ekj un du han krakjt jewist, wua wia dis Varsch. Un ekj un du wudden han krakjt jewist, waut hia soo ver däm jeschräwen wia. Un ekj un du wudden nie nich han jesajcht, bliew bie daut, waut du jelieet hast. Wan dee em Drinkjenhus wieren oppjewossen, em Schmiekenhus, un äwahaupt een gottlooset Hus, Oaja, Wut, Zank, Spoolerie, un en soon Hus oppjewossen. Un von waut fa eene Spoolerie räd ekj? Daut es unja Jeschwista sikj doll sennen un nich kjennen sikj veeenjen. Un daut haft to doonen met, wan, soo lang aus wie em Ongloowen sent. Oba dan, wan wie toom Gloowen komen, dan komt de Spoolerie. Un dan sajcht Paulus uk, daut mott uk de Spoolerie. Un komt, sajcht en 1. Korinta 11. Un doa soo, ekj denkj, daut es von 16 wieda, sajcht hee doa, jo, 17 un 18, doa wua wieda, sajcht daut, mott Spolerieen komen, om daut sikj utwiest, wäa doa bie de Woarheit bestonen deit. Un Jesus selfst sajcht daut uk. Daut sajcht en Lukas 14, denkj ekj, 26 un wieda. Na, ekj woa daut nich jeneiw sajen, oba dee sajcht domols daut doa, wie woaren motten Voda, Mutta, aules aufsajen, om siene Nofolja to sennen. Aulsoo daut brukt daut doa eemol gaunz loskomen, daut doa eene Spolerie jeft. Dee sajcht uk opp eene aundre Städ, sajcht hee, wäa nich woat Voda ooda Mutta hausen, wäajen sienen haulwen, woat hee, dee kaun nich mol sien Jinja sennen. Aulsoo daut brukt daut daut passieren deit. Soo, doa mott eemol. Un dan sajcht hee noch eene aundre Städ, sajcht hee, wan, hee es nich jekomen toom Fräd en dise Welt to brinjen, oba toom Spolerie brinjen, sajcht hee daut uk. Jo, daut es Lukas 14, 26, doa sajcht hee, wan wäa no mie kjemt un haust nich sien Voda un siene Mutta un siene Fru un siene Kjinja un siene Breeda un siene Sestren, buta däm uk sien Läwen, soo kaun hee nich mien Jinja sennen. Soo, ekj well nich wieda doa, nu, doa deep nengonen, oba daut haft doa to doonen met daut brukt daut doa eemol eene Spolerie jäwen deit. Un soo saj wie daut uk wieda, wua dee daut dan sajcht, wan wäa dän Varsch well, ekj kaun mie froagen, ekj woa dän schekjen, well ekj. Un dee sajcht dus aulemol soo, hee es nich jekomen Fräd opp dise Welt to brinjen, oba Fia. Un hee wenscht aul daut et brennt. Ekj hab dän Varsch mie nich jesajcht, oba daut es doa soo. Un soo, nu hab wie hia soo dise Dinja bekjikjt. Waut brukt daut dan nu? Woo mott wie hia soo nu en dit bennen bliewen? Soo daut brukt daut wie emma wada no däm gonen un kjikjen, wia ekj werkjlich bekaunt met de Heilje Schreft? Un ekj, de mieeschte von onse Dietsche wieren nich. Jo, doa sent soone, waut doa em Gloowen sent oppjewossen. Un doa low ekj uk fa, waut doa woarhauftich Gloowen haben. Woarhauftich Gloowen es, daut ekj sie mie secha, ekj sie een Kjint Gottes, wäajen de Bibel daut sajcht en Reema 8, 16 un soo, Johanes 5, 13, Johanes 5, 24, 1. Johanes 5, 13, meen ekj. Un soo sent doa väle mea. 1. Johanes 4, 17 un 18. Aul dise Varschen doonen daut sea kloa aundieden, daut wie kjennen weeten, daut wie daut eewje Läwen haben. Un soo, en woaren Gloowen es daut Gloowen un en gaunz jeneiw weeten, wua wie dän Heiljen Jeist jekjräajen haben. Secha sennen. Soo goot aus du daut weetst, wua du hast Heira jedrunken, daut ekj die daut nich kaun fuatnämen. Soo goot weetst du, daut du dän Heiljen Jeist jekjräajen hast. Wan du daut nich weetst, dan hast du dän noch nich, wäajen de Bibel es kloa doamet. Un soo, bie dee Lia sell wie bliewen, sajcht de Herr. Wan dee sajcht, wan du best met de Heilje Schreft bekaunt. Un soo, wan wie met de Heilje Schreft bekaunt sent, dan sent wie bekaunt met dit, waut ekj hia soo saj. Dan weet wie daut, daut de Woarheit es. Un wan wie sajen, nä, dit stemt nich, dan sent wie nich bekaunt met de Heilje Schreft, wäajen dit es, waut de Heilje Schreft sajen deit. Un daut es daut Wuat Gottes. Un soo woa wie ons hia soo nu noch wieda een poa Punkten bekjikjen. Wie kjennen hia soo nu no 1. Timotäus Kapitel 2 gonen, Kapitel 3, un dan dise von 1 un wieda. Un dan woa wie dise een Deel Dinja seenen, waut Paulus dise dan noch sajen deit, von waut hee nich saul bliewen. Oba wie woaren dise nu nich nogonen, daut woa wie opp dän aundren Thema, soo sieekj no dän, horch no dän, un doa woat junt noch een Deel mea Dinja kloa woaren. Soo, ieeschtens es eemol, bie waut von de Lia sell wie bliewen. Ekj well hia noch een poa mea Varschen uk noch met, ekj well junt hia soo nu noch 2. Timotäus Kapitel 3, dise von 10 derch 12 uk, daut sajcht, dise steit, oba du best miene Lia Nofolja, mien Läwenswaundel, mien Sträwen, mien Gloowen, miene Langmoot, miene Leew, miene Jeduld, miene Vefoljunk, mien Lieden, dee opp mie en Antiochia jekomen sent, en Ikonien, en Listra, waut fa Vefoljungen ekj utjehoolen hab, un ut aul haft de Herr mie jerat, un uk aule, dee fromm läwen wellen en Christus Jesus, woaren vefolcht woaren. Nu sajcht hee hia, un du best met mie, met dise Dinja, aula best du bekaunt. Dee sajcht, du weetst dise aula. Du best mien Nofolja von miene Lia, sajcht hee, miene Lia Nofolja best du. Dee sajcht, oba du best miene Lia Nofolja. Aulsoo daut wia waut Paulus lieren deed, daut jinkj Timotäus hinjaraun. Un waut deed Paulus lieren? Waut daut Niee Tastament sajcht. Un waut deed hee sajen? Hee sajcht doa soo, daut wie kjennen weeten, daut wie daut eewje Läwen haben. En väle Städen, Reema, gaunz Reema haft hee jeschräwen. Un dee deit daut doa sea kloa rutdrekjen. Un dee sajcht uk, daut wie sent eemol veloarne Sinda un daut wie kjennen uk nuscht doonen doatoo, daut wie jerat woaren. Efeesa 2,8 sajcht hee daut gaunz kloa, daut wie kjennen nuscht doonen, daut es bloos ut Jnod un sest nuscht. Wie kjennen nich een kjlienet Dinkj doatoo doonen. Aulsoo, du kaust Aufwand schmieten, Aufwand drinkjen, du kaust die taufen loten, du kaust soo schmock sennen. Aules doonen, waut de Prädja sajcht, oba wan du nich de Wadajeburt hast, du nich werkjlich dän Heiljen Jeist hast jekjräajen, ver daut du die äwahaupt taufen leetst, daut du hast eene deepe perseenliche Jemeenschoft jekjräajen met Gott, daut du hast daut nich kunt kloa kjrieen, daut du een Kjint Gottes best, dan best du nich bekaunt met daut. Dan hast du daut nich. Dan hast du dän Heiljen Jeist nich un du hast nich dise Dinja, von waut Paulus hia rät. Dan hast du nich de Lia, waut Paulus Timotäus doa lieren deed. Un dan daut es, wua hee sajcht: Bliew bie daut, waut ekj die jelieet hab. Ekj well junt hia soo noch waut met een Mespelt, waut ekj hia beläwen doo met een Brooda. Un dan moakt mie dit noch väl mea Senn. Aulsoo, Timotäus schauft met Paulus toop. Un soo, daut finj wie en Aposteljeschicht opp soo väl Städen. Un hee wist, woo dee dän hauden doa soo jesteenicht. Doa en Aposteljeschicht woat Paulus jesteenicht, dän woat doa vefolcht, dän woat doa enjestoppt. Aul daut wia Timotäus met bekaunt. Un dan, dit es wua dise Dinja oppkomen. Un dan, dit es waut hee dan noch säd, daut hee dän. Un dan sajcht hee doa soo dan en dän ieeschten Varsch en dän dredden Kapitel en 2. Timotäus, dan woat hee dän warning, wua hee saul wajch von bliewen. Un soo dee warning es krakjt fa ons uk. Un soo, om daut wie daut woaren vestonen kjennen, mott wie daut uk eemol äwagonen. Un ekj hop, jie woaren dän näakjsten Audio uk horchen, om daut jie doa woaren de Kloaheit en daut kjrieen. Aulsoo, nu hab wie daut hia soo kloa jeseenen, daut hee haft aul dit es, haft hee jelieet, un Timotäus wia doamet bekaunt, un dan daut es, wua hee sajcht: Oba du bliew en däm, waut du jelieet hast, un wuavon du gaunz äwazeicht best, daut du weetst, von wäm du jelieet hast. Aulsoo, dee sajcht, wan du weetst, von wäm du daut jelieet hast. Dee sajcht, daut es dit en 1. Korinta, Kapitel 11, Varsch 1. Un sajcht hee: Woat miene Nofolja, aus uk ekj Christus. Aulsoo, nämt mie toom Väabilt, toom Biespel. Paulus sajcht daut doa. Un daut es waut Timotäus deed. Paulus sajcht: Hey, nemm mie toom Biespel. Kjikj, soo aus ekj hab jewaundelt un doo daut uk soo staut. Bliew bie daut, waut du jeseenen hast von mie, met däm Waundel toop, waut ekj nu sie toop jegonen. Daut es waut hee ons hia soo sea kloa lieren deed. Soo waut ekj junt nu well hia soo eemol noch metdeelen, waut ekj hia beläwen doo met een Brooda. Wie haben nu rom 9 Moonat, hab wie toop jeoabeit en Christus, en daut Wuat Gottes. Aule Sindach, aule Medwäakj, soo derch de Wäakj, jieda Dach hab wie jerät von daut Wuat Gottes. Ekj hab am väl metjedeelt von daut Wuat Gottes. Un soo hee es nu sea fein bekaunt met waut de Bibel lieren deit. Oba nu opp eemol moakt hee dise Entscheidunk, nich wieda met mie toop to sennen. Un nich wieda en dit Deel to nämen. Un weet jie waut dee sajcht, de Uasoak es? Dee sajcht: Ekj kaun, mie es daut too schwoa noch, nu gaunz Christus notofoljen. Jie haben toom jun Läwen, jie läwen doa too rein, un dee sajcht, de Diestanis dakjt sikj opp em Licht. Un sajcht hee, doawäajen kaun ekj nich met junt toop sennen. Wäajen ekj moak jun Nomen schwiensch, wan ekj wieda met junt toop sie. Un ekj läw nich waut de Bibel lieet. Wäajen jie haben mie daut soo kloa jewäsen, waut de Bibel lieet. Wan ekj nu wieda met junt toop waundlen doo, un ekj kaun oba nich mien Läwen rein hoolen, moak ekj jun Nomen schwiensch, un junt jeit to nuscht. Soo dan sajcht hee, ekj sie een Schoden fa de Kjoakj. Soo, dee sajcht, hee well ieescht mol seenen, daut hee daut kaun aundasch. Na jo, daut es, ekj go nich gaunz met, met waut hee denkjt aun daut Poat, oba waut ekj kaun to dän sajen, weetst waut, du best nu bekaunt met waut wie die haben jesajcht. Un du weetst nu waut de Bibel lieren deit. Nu bliew bie daut. Waut jie doa kaun ekj sajen. Waut jie krakjt soo kunn Paulus to Timotäus. Bloos Timotäus wia noch mea Joaren aul met Paulus toop jewast. Un dan sajcht hee, nu bliew bie dise Lia. Un waut fa eene Lia wia daut? Daut haben wie nu kloa jeseenen. Wäa doa haft wult hieren, dee woat et jehieet haben un jeseenen. Soo, ekj well nu noch eemol äwagonen, waut hab wie hia soo jelieet. Un ekj well hia soo bloos een poa Jedanken sajen, waut hab wie jelieet? Wie haben hia jeseenen, bie waut fa eene Lia dee saul bliewen, daut es dee, waut de Bibel lieet un Paulus. Un dan seen wie een Bibelvarsch en Galata 1,8, un dee sajcht es dit, un daut sajcht uk, Paulus haft daut uk jeschräwen, un daut es uk Gott, wäa ons daut sajcht, dee sajcht: Oba wan uk wie ooda een Enjel vom Himmel junt waut aus de frooe Bootschoft vekjindicht, buta däm, waut wie junt vekjindicht haben, dee es veflucht, sajcht de Herr. Dee sajcht, wan doa wäa waut sest woat komen lieren aus dit, waut see haben an jelieet, un soogoa wan see daut nu noch no däm doonen, waut daut Wuat Gottes foadich es, wan see daut no däm noch wudden, dee sest waut lieren aus dit, waut hia soo bennen es, dan sajcht hee, dän lot veflucht sennen, soogoa wan daut see wieren, soogoa wan daut een Enjel vom Himmel wia. Weet jie waut, de Lieren, waut wie haben, bliew bie daut, waut du jelieet hast, un de Lieren, waut doa hinja sent, weet jie waut, dee sajcht, dän lot veflucht sennen, wäa daut lieren deit. Un soo well wie dise näakjste Thema, well wie doa aungonen. Ekj well bloos een Varsch, twee Varsch hia soo läsen, un dan well ekj hopen, daut jie woaren dän näakjsten Thema uk opmoaken. Oba ekj weet, daut de Woarheit deit wee, un foaken doo wie dan nich bat dän näakjsten komen, bloos wäajen ons de Woarheit wee deit. Oba ekj well sajen, sie Maun jenuach, sie Fru jenuach, om daut du woascht dän Näakjsten uk äwahorchen. Wäajen du west doch lieren, du west doch de Woarheit. Sie Maun un Fru jenuach, om daut ekj woa dän näakjsten Audio uk opmoaken. Wäajen ekj well de Woarheit, ekj well, daut daut schnieden saul, om daut daut kaun Seel un Jeist uteneen trannen, soo aus daut sajcht en Hebräa 4:12. Soo, dit sajcht Jesus dit, en 2. Timotäus Kapitel 3, Varsch 1 un 2, dit sajcht: Oba dit weet, daut en de latste Doag schwoare Tieden komen woaren, dan de Menschen woaren selfstsichtich sennen, Jelt leef haben, prohlerisch, stolt, lastren, de Elren onjehuarsom, ondankboa, onheilich. Von dit krakjt well wie näakjstet Mol räden. Un dit es krakjt von de Lia, wua wie sellen wajchgonen, wajchrannen, sajcht hee doa. Drei die wajch von daut, sajcht hee en dän feften Varsch. Un en dän selwjen Kapitel sajcht hee, bliew bie daut, waut du jelieet hast. Un soo, bie de, daut du soo kloa stalen. Ieescht deit hee daut wiesen, bie waut von de Lia hee nich saul bliewen. Hee sajcht, drei die wajch von dise Lia. Un dan sajcht hee, oba bie dise Lia bliew. Un soo von doa aun hab wie ons daut bekjikjt, bie woone Lia dee saul bliewen. Näakjsten Thema, woa wie ons bekjikjen, bie woone Lia saul hee nich bliewen. Aulsoo, mucht Gott junt säajnen, well wie eefach dit kloa haben. Well wie eefach werkjlich en dit bennen bliewen, waut Paulus ons jelieet haft, waut Gott ons jewäsen haft. Un daut es de biblische Lia, de Wadajeburt kloa haben. Un daut es nich de Taufe, daut es daut wie kjrieen dän Heiljen Jeist, doa wua wie sent em Jebäd jewast, wie haben jeprachat Gott, doa haben daut enjeseenen, daut wie veloarne Sinda wieren un wie kjennen daut nich selfst. Un doa wua wie daut toostonen dan, daut es wua de Heilje Jeist en ons nenkjemt, daut es wua wie Kjinja Gottes woaren. Met dis Varsch well ekj toom Schluss, dan sent wie derch met dit Thema. Daut sajcht, es dit en 2. Timotäus 4:22 sajcht: De Herr Jesus Christus es met dienem Jeist, de Jnod es met junt. Aulsoo, dit sajcht uk noch wada to Timotäus. Soo, ekj hop, du hast dän Heiljen Jeist en die, om daut dit kaun woarhauftich met die metstemmen. Un wan nich, dan lod ekj die en. Moak dien Läwen kloa von doa, daut du dit vestonen kaust. Un onen dän Heiljen Jeist kjenn wie välmols daut Wuat Gottes nich vestonen. Moak daut kloa. Wan du nich weetst, woo daut to doonen, roop mie aun. Mien Phonenumma es 806 401 1197. Gott säajen die un hool die nich trigj, wäm auntoräden om Help. Soo, woa wie noch toop bäden. Heilja un jerajchta Voda, en dien Sän Jesus sien Nomen sent wie sea dankboa fa daut wie haben durft dien Wuat nenn, un doa nenkjikjen un seenen, waut du ons lieren deist. Wie froagen, daut du woascht Hoaten trakjen un daut du woascht Kloarheit stalen derch dien Wuat. Von doa aun un soo uk fa väle, waut du soo haben äwa dit aul jerät. Jieda Dietscha, waut es wua toom Gloowen jekomen, haft dit jehieet, haft dit äwa dän Kopp jekjräajen un haft uk daut jebrukt. Herr, halp, daut wie kjennen Kloarheit kjrieen äwa dit, daut ons dit kaun nieen Moot jäwen, toom väaren wajch to gonen, kjamfen fa die. Un dee, waut noch nich kloa sent met die, daut see sikj moaken kloa stalen. Lot dit sennen, aus see oolt, junk, jrod befriet, aul 50 Joa befriet sent. Dien Wuat lieet ons, daut wie sent nie nich too junk un nie nich too oolt, toom die aunnämen. Jerajchta Voda, trakj an, halp an, daut see sikj hanjäwen to die. En dien Sän Jesus sien Nomen met Dank sajen. Amen.